uangalizi watukufu wenye dunga ye Comores Actualité, pvenge hama nde namna ikao mwanao ngasunga wahamwa omsiri wa djumwa wa Badjanani wa aswilia hunu Moroni, hau wonesa yakana ye mhuu wahe daula, Rais Azali Assoumani, ngwende na uswalia ye djumwa pvanu msiri wa Badjanani. Haizo watukufu ndo wonesa kana mhuu wahe daula yehandza adjuwe wa Komori, ili yake karibu nao haku inde mana ikao hadjitekeleza harumwa omsiri wa djumwa wa Badjanani. Epvenge watukufu ikao ngamdjihundra uhule na karibu ndo ngarimoneseni ye mapicha yahe mhuu wahe daula wahe ntsi yahatru nana mhuu ikao ngwakilio ntsi 55 zahe Afrika, na Rais Azali Assoumani. Hayizo watukufu wazalendo wenye dunga ye Comores Actualité, Mngu naripve zahamba no zorenda, na Mngu yaripve ze baraka zaho omwezi mtukufu wa Ramadhani, wahandza he mfaume Rabbi al-Alamin. Apvenge wandzani watru watukufu, ndo monisani kana harumwa muda utsuwahule yapvo, yangu tsenda na uroha harumwa ula msiri wa djumwa, naye ngwendo na lahiki wa Komori ili na wabushiria tomo ndjema ya khairi, ikao ngaridjo ukana morifunge ya saya na ya saya uhandza khafuni Rabbi al-Alamina. Epvenge watukufu wenye udunga ye Comores Actualité, ndo monisani ye namna ikao yakana, tsizonesa haundru yakana nde rais wahe daula ya ntsi yahatru nana nde rais ikao hatsanganya ze ntsi 55 zahe Afrika, yo uhandza yake karibu hakuu no wakazi, inde mana ikao hakubali haelewa yaukana usiku wa leo ngebidi yake yaswali harumwa omsiri wa djumwa wa aswili, yaani nda hunu Badjanani. Apvenge watukufu, kapvana uka matalazuzu mendji ndo utsoka rimoniseni ukana swali harumwa omsiri wa djumwa naye hama nde namna mumonao ngwendo na ulahiki o wakazi ili orisakarihe pvadzima waka ngasina mo hata leo, ngasi harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapvenge Mngu udjo inshallah, arifunge ya saya na ya saya biidhnillahi taala karim. Epvenge watukufu. Marahaba mendji. Shukran.